Ахьа а ма лайний иза хьайн деца-ненаца а, тайпа-тукхамца а, дерриге а къомаца а, хьайна дагадогӀуш дерг оцу Казахстанах дийцахь. Дера дукха дика дагадогӀу. Де дика хуьлда, буьйса дика хуьлда, радио ладогӀархой. Дера догӀу суна-м Ӏаламат дика, дерриг цигахь и лелийна, и халош. Тхан доьзалехь тхо виъ, кхо ваший, йиший яра тхан, со уггар жиманиг вара, со 3 кхаьчнера. Тхо арадохуш 1 сахьт деллера. Тхан да обком партехь директор, и завод «Красный молот» лелла, даккхий гӀуллакхаш, воккха хьаькам волу дела. Цунна хууш хиллера иза вай кечлуш. ТӀаккха цо цхьацца болчу вай гергарчарна, накъосташкарна иштта арадохур ду, кечдала деза аьлла, хаам бина хилла. ТӀаккха иза таӀӀина чу а воьллина, член бюро обком партии волушшехь. Чу а воьллинера, и авторитетный а волуш, хьанна хаьа, нохчаша хӀун лелор ду ца хаьа аьлла, тиф ю аьлла, и чу а воьллина, и цигахь вийна. Иштта кхиира-кх тхуна. Кхуьнан юха вай даьхкича, вай цӀа даьхкинчу хенахь, иза больницехь и волчу массарна вовзуш ма вара. Цигахь вай хӀара цхьацца болу ногӀий хиллера-кх цигахь, вай семья йовза а йовзуш. Цара хьадийцинера-кх тхуна и хьийзаварий, и верий, и чекисташ. Сибре дахийтинера тхан доьзал, тхан гергара нахий, Северный Казахстан, Петропавловская область. Ну, Сибирь яра-кх иза. Цхьа жима колхоз имени Макса Гельца аьлла. Эцу меттехь кхетам чу веара-кх со, цигахь оха 5-6 шо даьккхира. Эцу меттехь хиира-кх суна и вай цига дахийтиний, и хӀунда дахийтиний. Нисса ах нах эцу поезд тӀехь ла а леш, уьш дӀабохка йиш йоцуш, араваьлларг оьзда нах ма хилла вайна юкъахь даимна, араваьлларг цхьа жимма шен гӀуллакх долу баьчча, цхьаззоле и топ тухий вевеш. ЧӀогӀа доккха Ӏазап деанера нохчашний, гӀалгӀашний вайна массарна. Цигахь нисса ах вай халкъ хӀаллак ма динера. Тхан нана колхозе йигина. Колхозе доярка а хилла, цигахь и дефицит дояркаш хилла. Иштта, и Дала аьтто бина, цо мацалла дала ца луьйтуш, тхан доьзал хьадаьхкина, тхан гергарнаш, Ӏаламат дукха нах мацалла ма белла цигахь, дукха нах хӀаллак ма хилла. Цу тӀе ойлашкара, кхечу ойла гергара нах волчу, цига ваха йиш йоцуш ма хилла, хӀетахь иштта ма дара. Суна дагадогӀуш, 4-5 шо кхаьчначу хенахь, хӀетахь дуьйна дагадогӀу суна. Колхозехь хӀетахь ахча луш ма дацара. Трудодень олий иштта дӀаяздора. Эцу цхьанна хьуна трудоденна а ялтий, натуральный продукташ хьалуш яра. Ялта ахь ма дезара. Хьера дӀо кхечу районехь хиларх. Эцу районе 10 километр йолу эцу кхечу районный центре ваха комендант разрешение яккха езаш яра. Комендант районехь ву, тхо мичахь ду? ХӀинца цуьнан и разрешение яккха, эцу районе ваха веза. ТӀаккха ахь нарушать йоккху, шайна ма лиъна ахь нарушение йина хьуна аьлла, таӀ вай чу воллара. Иштта Ӏаламат чӀогӀа хьийзош и сталинский режим, чӀогӀа боьха режим ма яра. Цундела хӀара со воккха хилчу хенахь тхан нана елора-кх, гергара нах баьхкинера боху вайга хьошалгӀа. Соьга хаьттина, ахь хӀун дийр ду воккха хилча? Воккха хилча, эцу Кремле а вахана, эцу Сталин волчу охьа а хайна, и Сталин ас таӀийна чу вуллур ву аьлла боху ас, 3 шо кхаьччу хенахь. Иштта безам боцуш Ӏедал ма дара хӀетахь вайна деанарг. О, дера яра дукха халонаш, дукха халонаш. Руслан, оццул зама яьлла, дицден хан ма яра иза, хӀинца къаной дукха а ца бисна, цӀера дуьйна дӀа арабаьхнарш буй. Оццул зама яьллашехь, и нохчаша и диц стенна ца дуьту, хӀара 23-гӀа махкахь дуьйцуьйтуш дац, хьахдойтуш дац бохуш. И феномен стенна ца юьту, нохчашна стенна ца лаьа и де дицдан? Ой, муха дицлур ду, суна муха дицлур ду и? Суна серло хилча санна дага ма догӀу суна. До восьми классов дневной вахара со, тӀаккха восьмой классе ваьлча вечерний ваханера со. Сан вежаршна а доьзал кхаба ма дезара хӀета. Со цигара Алматара Москва а веана, Московский университетехь чекхваьлла со, вай цӀахь хьан баш цига Ӏийна а вац со. Хьан дуьйцуш дерриг, гуш дерриг хаа ма хаьа вайна. Черташ дуй, иштта царах вай догӀу гӀунехь дина тӀулг хӀоттош, некъаш юккъе а хӀоттош, кешнаш хӀаллакдеш, музейш, ва читальный зал, ва ерг сокровищница, материальная культура хӀаллакйина, театрш хӀаллакйина, нохчийн мотт дӀабаьккхина, хӀокху меттехь хӀурпака а дина, вай нохчех, вай гӀалгӀех лелаш болу тӀаккха и диц муха ло? Тхуна-м дицлур дац иза, ца хенарчарна-м дицлур дац, цхьа а кегийчарна хӀун лелор ду? И дицдала йиш яц аьлла хета суна, дицлу хӀума ма дац и. ХӀокху кхечу халкъаша шайн ца хилларг тӀехь тӀе а детташ леладо, а вай дицдала гӀерташ сиха. Оьзда нах делахь-м дицлур дац цхьанне а, я дицдала йиш яц аьлла хета суна. Цундела со хӀара дожал веанчу хенахь, и даиман иза дара-кх сан, коьртехь иза дара-кх сан. и порядкаш аса цкъа а хӀокху меттехь Россия, вай нохчийн халкъашна хьал, кхечу халкъашна и порядкаш цкъа а хуьлуьйтур яц со Россия бохуш, ойла яра сан. Цундела со таӀийна дӀаваьккхара. Цу тӀе гӀо а деш, эца вай Нохчийчохь болу наха гӀо а деш ваьккхара хьуна. Иштта хила а хилла хьуна. Баккхийчу наха со жима волчу хенахь дуьйцуш а хезна-кх суна. Цхьаъ хьекъал волуш хьалаваьллачохь вайнах тӀаьхьа а хӀоттий, иштта озза вай хьа а воккхий, хӀаллаквора, цундела вайнах даиман иштта кхалдохуш, хьадохуш ду вай олий. Вай, и хӀун ду те аьлла хетара-кх суна со жима волчу хенахь, дуьйцуш. Воккха мел хир, цунах кхеташ вогӀуш ву со. Руслан, и символ юй, ахь элира-кх, жима волчу хенахь ахь хӀун дийр ду аьлчахь, Кремль чу а вахана, оцу Сталин таӀийна чу вуллур ву аьлла. Хьо хилла оцу Кремль чохь, кхача а кхаьчна хьо, хьан дерриге кхочуш хилла иза. Хьо оцу чохь волчу хенахь ахь муха кхетадора, хӀара ерриге пачхьалкхана 23-гӀа февраль деза де ду, эскар де. Сан къоман бохаман де ду и аьлла. Делахь а и ерриге пачхьалкхана цхьа терза латто ма дезарий хьан хӀетахь? 23-е иштта масийтта заседание Верховный Советехь элира аса дуьххьара. Деза де а ду, иштта арми йина де а ду. Цхьаъ ду, шу председателан праздник дац шуна, накъостий, алара-кх аса. И кхета а кхетара-кх и сан депутаташ. И сан позици иштта яра-кх. Суна праздник дац шуна, сан коьртахь а, сан кийрахь а праздник дац шуна эцу дийнахь. Аса элира-кх, публично-м элира цкъа а, шозза а. Кхин хӀуманаш алара аса. Ахь оларий массарна а хаьара тхуна. Хууш шуна хаьа, массарна а ца хаьа. Хьан хьайн могушалла муха ю, Руслан? Тоьар йолуш ю, Далла лелош ву, Далла бу хастам. Дала латта йолда. Марша вайла.